Prezensa komunidade Jezuita iha Timor-Leste konsentra liu iha área edukasaun, oinsá forma no eduka joven sira ne'ebé kualidade, hodi kontribui ba uma-kreda no mós ba rai doben Timor-Leste. No misaun ne'ebé sira simu ne'e iha kedas iha área naran Soibada, ne'ebé sira tau matan atu tau matan ba moris sakramentál, ba sarani sira, ba sira-nia presiza, nesesidades pastorál, no sira mós harii koléjiu ne'ebé forma ita-nia joven sira momentu ne'ebá atu sai sarani ne'ebé di'ak, no mós prepara sira atu foti lideransa iha ita-nia nasaun, no husi Koléjiu Soibada ne'e ita haree produtu husi koléjiu ne'e mak agora mós tau matan ba ita-nia governu, hanesan Señór Ramos Horta, ita-nia prezidente, no sira seluk tan. Jezuita nia prezensa ne'e la'ós tinan 1925 tomak kedas tanba iha tinan 50 nia laran, depois de Portugal hanesan hamenus sira-nia prezensa iha Timor, Jezuita la iha, no la halo pastorál, la halo mós atividades, maibé Jezuita konsege fila fali mai 1958, ho grupu foun ne'ebé hetan knaar atu tau matan ba ita-nia seminarista sira. Halo koléjiu iha Dare no forma ita-nia seminarista sira. So, momentu ne'ebá, dezde momentu ne'ebá to'o agora, ami nafatin de'it hanesan akompaña, bele ajuda atu akompaña ita-nia seminarista sira iha sira-nia moris espirituál. Agora ami iha la iha ona knaar ne'ebé full time semináriu, no sira konvida ami de'it atu mai hanorin. Maibé agora daudaun Jezuita sira iha Timor konsentra ba edukasaun, ami iha eskola iha Kasait, ba ami-nia atividades pastorál iha Railaco, no mós ami-nia atividades sira iha